Сираттағы тәбрикләү сәләме матур төбәктәрҙең береһе Дәүләкән районы Мерәҙ ауылында тыуып үҫеүсе Зиннур Зыя улы Ҡәҙеровҡа юллана. Беҙҙең ҡәҙерле кешебеҙ 22 апрелдә 55 йәшлек матур ғүмер байрамын ҡаршы алды тип башланып китә хат юлдары. Атайыбыҙ үҙ ауылында урта мәктәпте тамамлағандан һуң Өфө ҡалаһындағы училищеларҙың береһендә ташсы, монтажсы, иретеп йәбештереүсе һөнәрен үҙләштерә. Әсәйем Рәмилә Рауил ҡыҙы менән беҙгә 4 бала Алия, Лилия ҡыҙҙарына, Айҙар, Айнур улдарына лайыҡлы тәрбиә, белем биреп оло тормош юлына сығарҙылар. Әле көндә лә Дәүләкән районының Мерәҫ ауылында гөрләтеп донъя көтәләр. Ҡәҙерле кешебеҙ тураһында ниндәй генә маҡтау һүҙҙәрен әйтһәк тә аҙ төҫлө. Атайым кеүек кешеләрҙе 70 төрлө һөнәр эйәһе алтын ҡуллы кеше тейҙәр. Үҙенең туғандары ла, ауылдаштары ла хөрмәт итеп яратып тора. Беҙгә әйтелгән кәңәштәре һәм изге теләктәре һәр саҡ ҡурсалай. Атайыбыҙ тормош иптәшем туғандары өсөн дә өлгө, һәр береһенә хәленән килгәнсә ярҙам итергә ашыға ул. Йән-йәнсәрҙәре өсөн өҙөлөп тора. Беҙ ҙә ҡәҙерле кешебеҙгә оҡшарға тырышабыҙ. Һөйөклө тормош иптәшем, атайыбыҙ, ҡартатайыбыҙ, бөгөн һиңә күңел түренә йылған иң изге, иң яҡты теләктәребеҙҙе һәм рәхмәт һүҙҙәребеҙҙе еткерәбеҙ. Тормошобоҙға йәм өҫтәп, ҡайғы-хәсрәт күрмәй, яҡындарыңдың игелеген күреп йәшәргә яҙһын. Тыуыр таңдарың тыныс, килер көндәрең имен булһын. Әлегеләй тантаналы көндә һиңә ҡурай моңондай оҙон, ҡояштай нурлы ғүмер юлдарын теләйбеҙ. Туғандарыңдың, яҡындарыңдың ихтирамын тойоп, именлектә, һаулыҡта йәшәргә насип итһен. Йәшәү шатлығы һин беҙҙең өсөн, үтер юлыбыҙға үрнәк һин, сабырһың да, оло йәнлеһең дә беҙҙең өсөн һәр саҡ кәрәк һин. Рәхмәт атай барыһы өсөн дә, беҙ бәхетле һинең яныңда. Йәшә мәңге ҡәҙер-хөрмәттә, тормош йәмле, тик һин булғанға тип иң изге теләктәрен һеҙгә барлыҡ туғандарығыҙ исеменән тормош иптәшегеҙ Рәмилә Рауил ҡыҙы, ҡыҙҙарығыҙ Алия, Лилиә, кейәүегеҙ Илнур, йән-йәнсәрҙәрегеҙ Ислам, Азалия, улдарығыҙ Айҙар, Айнур, киленегеҙ Айгөл юллай. Атайлы йорт, атлы йорт, төҙөк ипле маллы йорт. Атайлы йорт, ҡунаҡсыл йорт, бишекле йорт, бала йорт. Атайлы йорт, йылы йорт, усағында һүнмәҫ ут. Арбалы йорт, салғылы йорт, был йорттан һис китмәҫ ҡот. Ғөрөф-ғәҙәтен һаҡлаған, нигеҙле йорт, нурлы йорт, балалы йорт, ҡурайлы йорт, тальян моңло йырлы йорт. Ғөрөф-ғәҙәтен һаҡлаған, нигеҙле йорт, нурлы йорт, балалы йорт, ҡурайлы йорт, тальян моңло йырлы йорт. Изге тупһаң ҡаршы алған, табынлы йорт, туғансыл йорт, фатихаһын биреп ҡалған, бисмиллалы ғәзиз йорт. Ғөрөф-ғәҙәтен һаҡлаған, нигеҙле йорт, нурлы йорт, балалы йорт, ҡурайлы йорт, тальян моңло йырлы йорт. Ғөрөф-ғәҙәтен һаҡлаған, нигеҙле йорт, нурлы йорт, балалы Тальян моңло йырлы йорт. Атайлы йорт, изге йорт. Атайлы йорт, изге йорт, был йорттан һис китмәҫ ҡот.